MSM, eski nou trouv konsansis otour bann propozision ki... Me get sa, nou, o nivo parti, nou pe diskite, donk nou a gete. Evidaman, valer di zour, mo bizin dir, nou gagn enn soutien o nivo di Konsey de Minis. Mo'nn gagn lokazion diskit mintnan zordi a mo biro politik, ki osi konpran bann manm de Lasanble Nasional. Nou, nou pe bouze, nou pe bouze kouma enn blok. Eski zot pe vinn avek enn proze de lwa prosennman? Me nou a gete. La, li ankor o staz de diskision. Nou fer propozision, mo'nn get inpe bann reaksion, mo pe atann bann propozision konkre de lapar de lezot parti, de lopozision. Donk, a se stad, pa'nn gagn okenn propozision la? Mo pa'nn gagn okenn, non, propozision konkre ki pe dir, sipa, eski nou fer sertin sanzman, nou ogmant le nonb, mo pankor gagne. Ena posibilite reget bann propozision ki ou'nn fer lor reform elektoral? Sertennman, mo'nn dir, nou pa enn parti, nou fer enn propozision, enn gouvernman, nou pa fize lor seki nou'nn dir. Nou dispoze gete ki manier, si kapav, gete, kapav kikenn vini propoz enn kiksoz ki amenn enn ameliorasion ankor de sa. Selman, les mo redir enn zafer, fode pa bliye, nou'nn dir bann pwin fondamantal, bann prinsip ki'nn gid nou pou amenn sa kalite propozision la. Mo'nn dir, nou pa bizin fer enn manier ki nou debalans le rezilta de first past the post. Nou bizin ena enn stabilite politik dan sa pei la. E pou mwa, li pa stabilite politik mo pe koz, kouma dir, antan ki lider de MSM. Mo pe koz sa pou mo pei, mo pe koz sa pou ninport ki parti enn zour. Parski gete, zordi mo la, dime pa kone kisa ki pou la, enn lot zour pa kone kisa ki pou la. Me le pei, li bizin ena enn sistem ki asire omwin ki ena enn stabilite politik. Pou enn parti ou enn lalians kapav dir, zot pa kapav dir pei la, li vinn ingouvernab parski zisteman pena mazorite ki bizin. Lakoz sa, mo'nn dir, enn prinsip fondamantal, anfin, enn de bann prinsip fondamantal, se stabilite. Donk, rezilta first past the post, li pa debalanse. Deziem, bon, nou koz osi ki bizin promouvwar a se ki ena pli boukou madam kapav partisip dan lavi politik. Se pourkwa nou vinn osi avek sa propozision la. Me sou se, aparaman, a seki pare, pa fer linanimite, nou trouv Bashir Jahangeer pa dakor, depi plis se matin. Be, me sa, Bashir Jahangeer ti dan biro politik. Nou'nn diskite. Donk. Finn gagn bann propozision, bann biro politik, wi. Pardon? Finn gagn bann propozision? Non, nou'nn al lor seki nou'nn propoze. Misie le Premie Minis, kan proze de lwa pou vini, eski pou enn parti la vot, ouswa pa non? Mo pa, mo'nn redir, mo fek reponn a kestion ki poze. Mo'nn dir la, nou pou fini prezant la propozision. Nou'nn gagn inpe bann reaksion zeneral. Mo le gagn mintnan bann propozision konkre. Apartir de la, la nou pou deside kouma nou bouze. Dayer, se pa zis mwa ki deside. Nou ena enn gouvernman, ena enn Konsey de Minis, kom touzour, nou pou pran tousala o nivo di Konsey de Minis, epi lerla nou gete kouma nou pou al de lavan. An zeneral, ou pa dakor fason ki bann parti politik inn sorti kont proze reform elektoral ki ou'nn propoze? Mo kone, mo pou dir enn zafer. Seki MMM ek Parti Travayis ti'nn propoze yer, se, mo redir, preske lamem soz ki nou pe propoze zordi. Yer, zot mem zot ti bann, kouma nou dir, bann advocate, zot mem zot ti bann proponent. Zordi, zis lakoz se nou, enn gouvernman diferan, nou pe propoz sa, zordi zot pe trouv tou kalite pretex pou dir ki zot pa dakor. Mo les zot a zot prop konsians. Mo les zot a fer fas a zot prop explikasion ki zot pou donn a lapopilasion. Me ladiferans, Misie le Premie Minis, ki bann la ti vinn prezant sa devan lektora. Donk, wi, se sa, lektora ti vot sa, ti okouran. Tandis ki la, zot fer enn zafer ki san pas par lektora, ou pe vinn... Ah non, sirtou pa. Si ou al get dan mo program, mo'nn dir, mo pou vinn avek introdiksion de enn doz de proporsionel e mo pou amenn plis de reprezantativite feminin dan nou reform de lalwa elektoral. Al get dan nou program, dan nou manifes, al get dan nou program gouvernmantal osi. Donk, dan nou manifes, evidaman, nou dir sa. E se seki nou pe fer. Li pa ti presize selman kalite doz proporsionel pou aporte, setadir se pa pou gard sa sistem, anfin, first past the post, setadir. Be, anfin, mo se sa, al get dan tou manifes elektoral, Pena okenn manifes elektoral ki vinn an detay lor sak tem pou vinn dir, ala exakteman kel e le proze de lwa ki nou pe amene. Anfin, mo krwar nou ase mir, nou trouve, al tcheke. Be ou trouve. Alor, la pe rod bann pretex. Alor, savedir si mo konpran bien ou argiman, enn kote, pe dir nou, kifer nou, avan ki mo fer sa propozision la, lopozision ti pe ale, e bann media osi, hein, ti pe ale, kifer gouvernman pa pe vinn delavan avek enn propozision de reform elektoral? Konbien mo'nn trouve, mo'nn lir, mo kapav site? Me si koumsa, be kifer zot ti bizin dir vinn delavan avek enn propozision de reform elektoral? Aster kan mo'nn vinn delavan avek enn propozision de reform elektoral, kifer mo'nn vinn delavan avek enn propozision de reform elektoral? Anfin. Non, lakestion se pa kifer, me petet li pa zis e ekitab. Petet se sa. Ki pa zis e ekitab? Setadir, ou pe regard sa sistem, first past the post, ki pe bouze lor lasoz la. Parski ou regard. Me sakenn ena so lopinion. Dakor. Ou kapav ena ou lopinion, ou respekte ou lopinion. Mo'nn dir, nou, nou ena enn lopinion, nou ena enn prinsip ki'nn gid nou, be se nou vinn delavan avek sa, gide par nou prinsip. Nou kapav, si nou anvi sanz sistem la, nou kapav sanz li net. Nou fer li zis inikman proportional representation. Sa osi nou kapav fer. Me nou bizin kone ki sistem nou le. Ena telman de sistem, ena telman de formil. Me nou, nou swazir sa formil la. E mo redir, sa formil la, sete laformil ki ti'nn swazir, ki ti'nn tom dakor ant le Parti Travayis e le MMM. Ou al get, al get seki Bérenger inn dir. Mo ena le recording, mo kapav montre ou. Enn zour, si ou le, nou donn randevou, mo montre ou. Lerla ou dir, lerla mo espere ou kapav dir kiksoz lor seki Bérenger ti propoze alepok. E le Parti Travayis. Alor, bann la, zot, zot kapav propoze alepok. Zordi, kan mo pe propoz preske mem zafer, zot trouv pa bon. Premie Minis, enn parol lor sa, le prosin. Non, non, mo dir le size prinsipal ki nou diskite zordi, se reform elektoral. Donk, mo limit mwa zis a sa zordi. Dayer, li enn zafer extrememan. Poze par rapor a leleksion. Eleksion, li lor paper, donk, eski sa gagn enn indikasion? Ok. Bobby Hurreeram, donk, inn demisione kom Deputy Speaker e li pe repran so pos de Chief Whip. E nou pe propoz Joe Lesjongard kom Deputy Speaker. Li a lazanda pou mardi prosin. E nou arete. Ou pa kone larezon deryer sa? Non, nou, seki, sa, enn fwa ki nou fer, donk, nou, nou pe al delavan lor la.